Dostî ra dengê bilind bilorîne lo. Dostî ra dengê bilind bilorîne lo. Bêjî bavê te rêvîn gel vêrênîne loy. Bêjî bavê te rêvîn gel vêrênîne lo. Fire qeşeng kontrolî fire xas. Saet ço fire qeşeng e be nezer min tem li reng saet qeşeng e. Derece min balê dibêjim. Min ji balê. Çi bêjim? Dibêjim balê dengê te xweş e. Wê sağ be. Erê okey du kes. Ez gelek kêfxweş im. Min îş her wiha dilem. Dest xweş. Sağ. Ew sê balê. Ez jî belê dibêjim lê nîv belê ye. Şans e. Şansek e. Fermo. Te derbas bûyî pîroz e. Te performans eciband gelo? Ger tu dixwazî bibî yekemîn guhdar ji bo performansên nû, me bişopîne.